Suðurland FM á föstu degi, Gulli, Siggi Sól og Jórunn, Þórunn, Ingunn, Jórunn, Lilja, við skulum hafa það rétt, Sigurður. Herra, við ætlum að setja okkur í samband við Vestmannaeyjar, yes. þinn heima bæ, Jórunn. The main place. Verður ekki, línari ekki hjartarætur? Jú, að því ég veit ég að fara á eftir. Ég ætla að spurja hérna the main man. Ætti mínar hann heitir Elliði Já, hann þarf að samþykja hérna Sigga Sól sem Hann heitir Elliði Vignesson Blessa þú sæll Komið helipæjar og sæl Jórunn mín Já Það Adel okkar eigamanna Adel, já, þetta var Þetta vissum við ekki Það hefur nú verið sagt eitthvað ljótara við því Adel og Adel Það svo leið Já, já Hvað segirðu Elliði, hvað fréttur þú eigum? Það bara ljómandi gott að frétta hjá okkur hérna úr Vestmannaeyjum Já Þegar að fiskast vel þá gott að fjastur eigum. Já, já. Ekki blíða? Jú, það alveg ofboðslega fallið treður og ég labbaði mynd í gegnum miðbæin á hann og búið að kveikja jólaljósunum í Báragötunni og jólaskrauti komið út í búðargluggana og þetta allt að verða tilbúið fyrir heimkomið þína. Ó, það ekki dala. Hvað ég ánæg. Herru, það var stóramæli gær, 50 ár frá Surtseyjargosinu. Já, það í gær voru 50 ár frá því að það byrjaði að gjósa hérna vestan við Vestmannaeyjar og upp kom syðsti og vestasti punktur á Vestmannaeyjarsvæðinu og syðsti punktur Íslands alls. Já, Ég heyrði allir að hérna, eyjan hefði væri búin að minka helming. Já, það brotnar mjög hratt úr þessu fyrstu 20 árana og við sjáum það líka hérna á þeim hluti heimaeyjargosin sem að rann í sjó fram. Já. Að það kvarnast mjög hratt úr fyrstu árin en svo fer að hæja á, það eru allar líka fyrir því að Surtsey verði svona svipuð og Elliðey og Bjarnarey, svona Móbergs Já, finnst þér ekki svolítið skemmtilegt að hafa Elliðey hérna? Jú, og ég segi alltaf þann brandar að ég mun ekki hvort ég var skýrður eftir eiginu eða eigin eftir mér Það er pottjætt öfugt, sko, hún hefur skýrð eftir þér Í allir minni hófæð En Elliðey, nú Já. Er ég hérna búin að vera í smá rimmu við hana Jórunni Hún er alveg að kaupa mínar vestmannísku rætur Þannig málmöðu ekki stiða langa getu Erlendur og Björg Já. Og bjögu þetta í Vestmannaeyjum og langafi minn, Hinrik Jónsson hann var bæjarstjóri held ég Hinrik Jónsson Jónsson var bæjarstjóri í Vestmannaeyjum frá 1938 til 1946 Þannig vissi, ég vissi að ég kæmi ánum þetta Jórunn búin að vera að googla þetta og sagði hérna nei, þetta passar ekki Elliði minn, þakka þér innilega fyrir þetta Hann er nefnilega búin að halda þér fram Ég á heilmiklar rætur Jónsson var mikill mektar maður og ef ég fer rétt með þá flutt hann frá Vestmannaeyjum og vestur á land Já, hann fór á Snæfisnesi, hann var sýslumaður hérna í Snæfisnesi og var meira sér sko fyrsti formaður kjördæmisar á sjálfstæðaflokksins í Kjördæmi Já, það ekki annað Og kemur ekki dundar honum að kommunistar Já, það var ekki búið að finna upp á þessum fóstureyðingu þá En hérna Elliði við erum hérna ég og Elliði áfrændur. Nó, bitu. Já, sko, já. Hérna ég svo mikill ættfræðingur að Vignir pappi Elliði og Anna Viktoría Högnadóttir, þau eru sískin ekki rétt Elliði. Já, og Anna Viktoría Högnadóttir er gift Brynjóli Hilmissyni sem bróðir móður minnar. Yes. Já. Þannig það. Ég er svolmenta svona, já. Ja, og ég stundaði heiskap í Stóradal með hann og pappa henni þegar ég var ekki. Já, taktu við því. Jórunn. Ég eiginlega meiri eyjamaður heldur en þú. Svara, hann bara predika hérna. Já, já. Nú okay, Siggi, þú ert Vestmannaeyjum. Þetta eru svo miklir úlingar hérna. Því þeir ekkert að ræða við þetta fólk ættfræði eða neitt þessu tengt. Já, ég veit að ég svona reyni að halda svona upp í vitsmunalegum samræðum við fólk hérna. Já, já. En hérna, Elliði, þú gerðir allt vitlust um daginn. Eiginlega. Um daginn, ég... Já. Og ert ennþá að því. Það gerist reglulega. Já, ég meina, þetta, ég hef svolítið áhyggjur að því í okkar samfélagi að það má aldrei segja neitt. Nei, það mjög svona rík hefð fyrir pólitískum réttrúnaði á Íslandi Já. og jafnir þótt að allir hugsi eitthvað að þá mega stjórnmálamenn ekki tala það. Nei. Og til að vísa til þess að ég opnaði á umræðu á hvernig við værum að fara með skattfé. Sem er bara fín umræða. Og myndist það meðal annars á að við erum að 6.000 miljónum í rúmlega í niðurgreiðslu á mjólkurafurðum og við erum 270 miljónum í styrki til stjórnmálaflokka og 900 miljónum í sinfóni og fleira. Já. Þetta vakti
talsverð umræðu og sérstaklega menningu og listir. Já. Ég skil ekki alveg akkur fólk greip það bara allt í einhverjum heljagreipum. En... Það var einhvern veginn það eina sem var tekið úr sér. Það var hérna symfóni í hljósettin og það. Já, það, og ég var nú svo sem alveg viðbúin því. Þetta er... En það var ekki eins og þú var, það var ekki eins og þú var að segja að þetta leggja sinfóníuhljómsveitina niður. Nei, alls ekki. Ég fólk að segja þetta. Var nú hugsa til því að ég fór á ábyrjuna, fór og sá Carmen á föstu daginn semstu viku. Já. Og dramatíkin sem þar var á sviðinu og er nú oft í óperu heiminum. Já. Að hún er kannski dálítið lýsandi fyrir sko dramatíkina í þessari umræðu. Já. Það er hástend. Umræðu. Nákvæmlega, það má aldrei varpa neinu fram, þú veist, það má aldrei koma með einhverjar svolítir eða það virðist vera einhvern veginn það sem mikill réttrúnaður í gangi. Það er það og um leiðum að segja þetta þá veit maður svo vel að menn gift okkur alveg. Að sjálfsögðu, það er allir sammála um það. Og, en það er svo bara önnur umræða, hvort við viljum verja svona miklu fjö í þetta. Já. Og hluti að þeirri, hvernig erum við að nota fjármagnið í... í þessum lista og menningar geira það er mitt mat að við erum með of dýra umgjörð geira í listsköpununa sjálfa og minna í umgjörðina það er bara skoðun einhvernig og ég meina, og af hverju mega menn ekki varpa fram sínu skoðunum á þess að vera teknir að lífi opinbelega, það er svolítið svona undarlega það er nú ekki enn búið að taka með það lífi þetta er nú svona búið að vera daldi, hérna, menn eru búin að missa sér hérna á kommentakerfunum svolítið Jú, það er bara krútlegt og Já, krútlegt En hérna Ætli, ég hérna, mér langar að svo við höldum okkur aðeins á þessum nótum að varandi Surtsey Já Hvað er það sem bannar sem sagt að þú er hlindur því að hafa ferðir á eiginu? Já, ég vil opna á viðræður við milli sveitafjall það að 50 ár frá því að Surtsey gaus sem við komum inn á áðan og í þessi 50 ár hefur hún verið lokuð fyrir almennri umferð Já. Og það verði farið vandlega yfir það, hvort að það sé núna komið tími til þess að við heimilum ykkur að takmarkaða umferð og það sé þetta fljúa með ferðamenn þarna út, þetta er dýr afur en vafalist mjög eftirsóknarverð og það skildingin halda sko að Surtsey menn hafi umgengið Surtsey eins og hún sé í sótt Nei Það eru þúsundir hún er að fara það út í eyju það eru göngustígar eða svona tróningar eyjuna hefur trafíkinn verið það er sennilega engu stend í hættu þótt að við opnum á takmarkaða og umferð undir okay. Myndu þá eyjan þetta heimsminnaskrá UNESCO eða? Nei, ég hef ekki trú á því og ég ræddi við forsvarsmann UNESCO hérna og sem hétt Chris Wood og kom hérna alltaf með þessu Surtsey og hann hafði einmitt sko sérstakar áhyggjur af því að þessi UNESCO staður væri lokaður fyrir umferð og orðaði nú þannig sko til hversu er stórkostleg náttúra eða væri Já, það er ekkit eitthvað, ég meina þessi staðir sem eru á heimsminnaskrá UNESCO þetta er ekkit staðir sem eru friðhelgir fyrir umferð skilur, það er hérna, það er ekkit svoleiðis Nei, yfirleitt ekki sko og Nei. Ég bara veit ekki um önnur dæmi í þess heldur eðlur Surtsey og við sjáum það bara þingveldir eru til dæmi sinni á heimsminnaskrá UNESCO reynda fyrir sérstaka menning og sögur Já, það er nú aldeilis umferðin þar og stórkostlegur staður að koma á Já. Að það er ekki fleiri fái að njóta þeir þetta er nánast klent að koma þeir Svo töfrandi og heillandi. Já, hérna tilheyri Surtsey ekki, hvað, nei. Ójú. Já, hún tilheyri Surtsey. Tilheyri Vestmannaeyja klasanum. Já. Og er þið hafið svona umróð yfir Surtsey. Já, þetta er þriðja stærsta eyjan í Vestmannaeyja klasanum. Það er bara Ísland og heimaey sem eru stærri. Já. Þið eru ekki að taka mikið af skattpenningum hann inn. Nei, þetta er á okkar skipulagsvæði og ég hef heimild til að kalla Surtsey. Já, svo leys. Og ertu þeim? Já, því það mikið. Varstu búin að heyra með jólastjörnun okkar? Nei, jú, hann... Já, það er... Hún er einmitt ábyggilega frænka mín, sko. Já, ekki, það er mér óvart. Einn af stórkostlegum afurðum menningalífsins í Vestmannaeyjum. Já, nú er að taka. Hérna í allavega þremur leikana... annars veru og leikilega í Vestmannaeyjum er
magnað fyrirbæri og gefur sko atvinnuleikur sem ekki er betur. Nei. Nákvæmlega. Þetta er nú það sem maður svona hefur tekið eftir eins og með hérna, áhuga leikir land, þau eru náttúrulega ekki ríkistyrkt en það er alveg þvílíkt blómlegt við það. Alveg, og þau hefur verið ótrúlega flott verk. Setjum alveg flott stykki hérna á En hérna, er búið að skreita í búðinni hjá okkur? Konunni þinni, erum búin að vera duglega að skreita? Já, þú eru útskýrið þetta nánar Jórunn, jú, hvaða búð? Herðu, Sölku. Já, ok. Hún er rosa flott. Já. Kona mín skreiti búðina og það er verkefni. Já. Já. Jórunn gleymiði sundum að það eru 2000 sunnlendingar að hlusta og hún kemur oft með einhverjum svona spurningar sem engin veit hvað. Til dæmis, hvernig er veðrið í Króatíu? Já. Hvað ég veit fótbolta, segi? Ég veit ekki neitt fótbolta. Erli, þú fylgist með boltanum, hvernig leggst leikurinn í því kvöld? Heyrðu, svona, þjóðverðinni sjætti að ég eigast á sigri. Já, en skynseminn. Fær mig til að efast. Já, heilbrið skynsemi, hún fær til að efast. þú ætlar ekki að koma með mér á leikinn? Já, við erum að svaka neitt lið. Þú ætlar ekki með mér á leikinn, Elliði, eða hvað? Nei, ég náði ekki með á... Þú varst ekki hérna, þekkir enga bakara? Sem voru vatn. Jú, ég ætla að horfa á hann í sjónvarpinu og hlusta Gumma Ben. Já, hann er alveg nokkuð. Hann á allan ekki eftir að sitja einhvers staðar í gammósíum, hann Elliði. Nei, ég þarf að klæða mig vel upp. Það er svo leys. Nei, við förum í sundskýlu þegar við horfum á svona leiki. Það er svo leys, já. Nákvæmlega. Þetta er skemmtilegt. Annars bara fínt að frétta og já, handboltinn, hann blómstrar hjá okkur. Þeir eru að standa sig vel. Já. Handboltinn er að standa sig vel og En ykkur gengur ekki nógu vel á heimavelli? Já, þetta er að koma núna. Jó, eftir að þeir fóru í nýju höllina. Já. Já, eftir að það er farið í nýja salin og þá komum við nýja salin og nú eftir að ganga betur og svo náttúrulega það lítur vel út með landeigahöfn og ástæði til þess að setja fólk til þess að vera duglegt og koma og heimsækja okkur. Er hún hérna búin að vera opið núna í daldi tíma svona á þess að... Nei, það er búið að vera náttúrulega stórnur. Það sem hefur trublu samgöngur landeyhöfn er bara ölduhæfin. Já, já, einmitt. Við siglum á skipi núna sem ræðir ekki meira en 6 hálfmetra. Verður ekki að fara að kaupa nýjan? Það er líka komið tíma að fara að kíkja það. Ha? Laga höfnin og kaupa nýtt skip. Umræður er nú búin að vera... Já, þessi umræður um nýtt skip er nú búin að vera í gangi í sumar. Er ekki bara spurningum að klára það? Jú, þetta fer nú að klárast núna sýnist mér. Þetta var nú eins og þú komst nú upp með þetta mál með hérna, svona gaggrinna útgjöld ríkisins. Já. Þá hérna, létu menn sér dett í huga hvað af hverju að vera með byggð í eyju einhvers staðar hérna út á Ballarhafi. Já. Þetta er eins kjánalegt og getur verið. Því að... Er þá, af því að hér verða sko til alveg gríðarlega mikið að skatt hér mítið til rektur ríkisins. Nákvæmlega. Og menn segja þetta veiða þessa fisk annar staðar. En það er nú bara þannig að ástæðan fyrir því að það er blómleg byggð í Vestmannaeyjum svo vel við fiskimiðum. Nákvæmlega. Og erum seinasta útflutningshöfn og erum komið þér á Evrópumarkað. Já. Þannig að þess vegna hefur byggð hér blómstrað og dafnað og fyrir þú kemur inn á kostnaðin við rekstur samgangna. Þá er heildar niðurgreiðslan á Herjólfi myndið 600 og 700 milljónir. Það voru 300.000 farþegar á seinasta ári. Já, hvað kostuðu Vestfjarðargöngin? Nákvæmlega. Rúmlega 900 milljónir og þá voru 52.000 áhorfendur. Já, og hvað kostuðu Vestfjarðargöngin? Hvað kostuðu 6 milljarða á sínum tíma? Já, og þetta er ekki góð vörð fyrir vörðin fyrir menning og listir það við þurfum á þess að halda. Þetta er samanlega eiginleika og við eigum að gera vel í þeim málaflokkum. Já, já. Orðasonu, ekki það að ég sé þar að gungu, þau eru góð og gilt en svona að setja þetta í samhengi. Já, sko, þetta er fáránlega rök. Það er fagna hverri einu sem fer út fyrir höfuðborgarsvæði. Algjörlega, það eru sammála það. Það er náttúrulega, eru mun fleiri sem að nota hérna herjólfeldur en nokkuð tíðan göngin, sko. Nákvæmlega. En ég stend með öllum samgöngubótum á landsbyggðinni og allir uppbyggingu á landsbyggðinni, saman hvað það er. Elliði Vignarsson, þú tekur vel á móti Jórunni, hún leggur úr stað eftir. Hlakka til að sjá ykkur í eigum. Ég kveikja miðstuðin og býð eftir þessum tíu. Ég komst að geði frendi. Takk fyrir skemmtina. Takk fyrir skemmtina. Takk fyrir skemmtina.